Ah, tolong ka ladang ni banyak, masih parak den. Parak nan ma tu, Mak? Oh, bisik, parak den nan lakang rumah wa. Lah dak ladang nah. Tidak, Cin, tolong lah, enggak. Pak, penting dua. Bara hari karajo tu? 3 hari ado nah. Yo, wah, tolong lah parak ang lai samo-samo. Ah, ado, ado, ado. Pasti, ya. Itu lain namuah kan. Pasti, ya. Lain. Nak buah den ah. Bok tokak lu duo kama ko lah, di hari ndak tolong mui kah. Hoi! Mariang lu! Eh, sia tu? Ah, nan maarek-arek awak lah. Bagak-bagaknyo dak? Iyo. Gadang jadi arek. Lah, turun ni lah. Dak mamak ang tu. Ah, mamak den tu. Mari silah lu. Nan tagak-tagak nan tu. Ang nan maarek-arek den ya. Nan nampak ang lah, kadang-kadang ang ah. Cubo ah. Ni baduo ah. Kok duo yo takuik den ang nah. Calok den lawan ang nah. Arek-arek kah? Ang tolong den nokak gak sabanda sorang ya, kau nanam bondang ya. Jua nokak lah. Babandai ang bondang sanggih. Bondang. Den oleh gelar tu, dek ladang den ko ya. Suai nak main dari sini balik ya. Iyo. Ah, tu bisik, tolonglah kami ka ladang lai. Jadi lampak laweh rang lah. Iyo. Cuit den gaji rang deh. Bilo je lah. 7 bulan lai. Aman lah. Aman lah. Kalau dak dek karak tu, saku den dai. Aman lah, aman. Yang tolong lah den sek. Ang rajo lah, ko bang, ko. Dak sabanda sorang lah, nah. Ado, ado. Mania lai. Ado, ado. Jangan lai, ko. Auih ya, lah. Yo, balilah, mai, sek. Ah, anggu lu deh. Dawa sek lu. Mancaliak lah, ndak lah ado jambu yang. Yo, auih yang. Eh, lino badan lah. Siko lah iduik ni, nak bali Lamborghini, rumah kandak dak dapek. Yo, kena bali. Dipaso nan bondang, bondang maha hargo ni. Awak auih lah, cari jambu aia dak tantu di ma batang. Kuatnyo membau nyo duduak-duduak itu, ko yang kanciang jangan. Iyo, lamak duduak lah. Duduak paja dang ah, tu ah. Nampak dang. Tu ah. Paja dang. Iyo. Ladi dang. Ngimbau nyo duduak-duduak ko siko. Ladi dang. Oh, sudah karajo lah. Panek tu lah, nyo lah. Atau duduak ang ah. Nyo panek ah. Dah, duduak ujar dah. Ladi ujar. Di baa sabananyo ko? Kami masih karajo duduak-duduak ko siko. Bilo ai parak den ba, den sakik pinggang ni, Bang. Eh, dah sakik pinggang, kami masih karajo duduak-duduak siko. Tu ngamari kami dah, dai. Dia mari ang minta tolong lai den gaji ang. Bilo gaji kami? 7 bulan lai. Anu ni lah banyak nak kecek ang ah. Nak kecek ang ah. Emang pang lah. Bagi dah, emang pang lah. Awak tangan tu siko dah. Jadi ang ah. Yo laweh lo parak den yo. Rupo urang batigo urang nokak. Baralah bayia. Dah, ko lah anak den marangkak. Pak, Pak. Ah. Den nyo tangah ni, den arang, Pak. Sia nan nganang? Pak, den buek kawan den duo urang ni, den nak bali gelardo bana. Tu tangan ni den nak baranti duduak deh. Tong. Tangan ni den bangkak-bangkak, Pak, ah. Wak balen sikak lah. Dah. Pek lah. Dulu lah, Pak, lau. Paja sinan ah. Dulu lah, Pak, lau. Ni bapak ang. Bapak lah. Tu ah, baca tu lah. Takuik ang. Iyo, ang. Kajanyo lah. Tu paja apak ah, nan nangani den tu ah. Woi! Ado yang. Oh no! Ampangan nak den. Ampangan kuat dang. Amang apang Ajeng. Namo apang Ibal. Tu badang ko, namo apang nyo tu boy. Tu badang. Banyak kecek ang ah. Banyak kecek ang ah. Lamak bi kato apak den lamo na di buah. Oi. Ah. Dah den nonton dah, deh. Tu bana lah, Pak. Kancang lari ya. Sakik pinggang Pak nyo. Yo. Kalau Pak pulang lai, makasih, Pak. Yo. Elok, Pak. Yo. Biko den pulang deh. Yo. Den karajo nako lu. Yo. Bagak lah Pak yang tadi, dak bantuak dah Pak ni sakik. Lari nak round duo dah lain tu nyo. Ni nak baraja den ka Pak den mui ko. Aku lah jurus ni pun Pak ni. Ku bai lamak lah. Eh, soboi peres lah.